Баанньа биһи убайдарбыт Екатерина Ивановна бырааттара Виктор уонна Василий. Василий 1939 сыллаахха Өлтөккө төрөөбүтэ. Оскуола кэмигэр кинилэр иккиэн орто эбэнэн, Мүрүнэн эдьиийдэрин батыһан үөрэммиттэрэ. Вася Кыра эрдэҕинэ эрдэ баҕайы ааҕар-суруйар буолбута 5-6 саастааҕыттан. Ол иһин оскуолаҕа эрдэ киирбитэ. Эрдэ киирэн 16 саастааҕар оскуоланы бүтэрбитэ. Летчик буолуон баҕарар этэ. Ол гынан баран доруобуйатынан сыыйыллан сопхуоска хас да сыл үлэлээбитэ. Алгы кэпсибин дуу Кэпсэ, кэпсэ. Алгы. Вася үс сыл армияҕа службалаабыта. Службалаан кэлэригэр ити күһүн этэ. Күһүн биһиги сибиэһэй куобаҕы ол киэһэ, ол күн чугуун хобордооххо оһох үрдүгэр ыһаарылаан олорор этибит. Онно маамабыт тастыҥ быраата Иннокентий Гаврильевич мааманы күлбүтэ. Эдьиэй, арай билигин иэгэрдэр киирэн кэллэхтэринэ, дьэ туох диигин диэн күлэр этэ. Сибиэһэй хортуоппуйу сибиэһэй хортуоппуйдаах сибиэһэй куобаҕы ыһаарылыы олороҕун диэн. Ону маамам эппитэ, армияҕа сылдьар уоллаахпын, ол оҕом кэлэри кэлиэхтээх бу күннэргэ, ол оҕом кэлэригэр кэһии хортуоппуйбун, кур кур куобаҕы, кур куобахпын ыһаарылаан олоробун диэҕим диэн күлсүү бөҕө буолбута. Почти ол ол саҕана ити бириэмэҕэ таһырдьа грузовой массыына тыаһа тыаһаабыта даҕаны да, дьэ кузов үрдүгэр убай убайым Баһылай олорорун атын кэлбитин көрбүппүт. Дьүдьэх оҕус этэ, хатыҥыр хатыҥыраабыт этэ. Армия кэнниттэн Баһылай эдьиийин аахха Курбуһахха олорон биир сыл Курбуһах интернат школатыгар учууталлаабыта. Кини самодеятельность оҕо эрдэҕиттэн самодеятельность олох активнай кыттыылааҕа этэ. Үчүгэй баайытык үҥкүүлүүрэ, сыанаттан хоһоон ааҕара, спектакльга үҥкүүлүүрэ, оонньуур этилэр. Убайынаан Андрей Ивановичтыын уонна бырааттарын Баанньаны кытыннаран эмиэ ини-бии спектакльга кинилэр Андрейдыын иккиэн ини-бии буолан Баанньа кыра бырааттара Баанньа пистолет буолан оонньообуттарын сүрдээҕин өйдүүбүн. Художник этэ. Куруук дьэ кылаас хаһыатын оҥорор, туох быыбар буоллаҕына лозунг бөҕөнү суруйар этэ. Уонна чертежник этэ. Оскуолаҕа сылдьан черчениеҕа Олимпиадаҕа кыттар эбит. Павлов Дмитрий Павлович биир бастыҥ үөрэнээччитэ этэ Мүрү орто оскуолатыгар. Убайым оттон миигиттэн 5 сыл аҕа буолан наһаа чугас этибит. 5 сыл аҕа да буоллар. Вот. Оҕо сылдьан буоллаҕына, оҕо сылдьан кини, кини оҕо сааһын туһунан маамабыт сүрдээх көрүдьүөстэри кэпсиир этэ. Ол курдук холобура Мин төрөөбүппэр, мин төрөөбүппэр дьэ кыыскын көр, үчүгэйдик эһиил эн оскуолаҕа киирдэххинэ эйиэхэ алаадьы оҥорон тоһуйуо диир эбит маама. Ону тыы итиччэ кыра буолан баран хайдах холумтаҥҥа тиийиэҕэй диэн мунаарбытыгар оттон салҕаныа буоллаҕа дии ити талах олоппоско Ээ, кырдьык даҕаны диэн сөбүлэспит. Аны этэр эбит, чэ, Баанньа төрөөбүтүгэр, кыра уол Баанньа төрөөбүтүгэр этэр эбит, Баанньа, Баанньабытын ыалга биэриэхэйин, оччоҕо биһиэхэ саахар нуормата, саахарын нуормата хаалыаҕа. Ону ким сөбүлэһэр, илиигитин уунун диэтэҕинэ дьэ Вася ол-бу диэки көрөн баран оргууй аҕай обурдук илиитин быктар быктарара үһү остуолтан саахар сиэри. Уонна туох Анна Филипповна эмиэ чугас чугас ыалбыт куруук саныыр этэ. Туох диэн биирдэ арай умуһахтан таххан иһэн туохха тыаҕа чооруос Чооруос бэркэ чуочайбыт, чуубугуру Во-во. Чооруос бэркэ чуочайбыт, чуубугуру чуопчаарбыт диэн улахан баайытык көрөн баран ыллыы турар үһү умуһахтан таххан иһэн. Ону эмиэ маамата хаһыытаабыт умуһаҕы ириэримэ диэн. Уонна онтон оттон колхозка үлэлээн армияҕа сылдьан баран ол Уоһук Хэмэнэбис тиин маама сөбүлэһэннэр бу киниэхэ сүбэлээбиттэр бу художник, чертежник диэннэр архитектурнай институкка баран туттарсан туттарсан көр диэн. Онон тыһыынча 60 сыллардаахха Москватааҕы архитектурнай институтка баран туттарсан киирэн үөрэммитэ. Ити сылларга кини кэнниттэн кинини батыһан быраата Иван Иванович үөрэммитэ уонна кэргэнин бырааттара ким Шишигиннэр. Шишигиннэр Федор Ильич уонна Иван Ильич эмиэ үөрэммиттэрэ. Үөрэҕин бүтэрэн үөрэҕин бүтэрэр сылыгар кэргэннэммитэ Галина Ильинична диэн Мэҥэ Хаҥалас кыыһын Шахур Шишигина Галя диэни культура институтугар үөрэнэр студентканы, онтон онон сайын буоллаҕына Вася үөрэҕин бүтэр бүтэрбит сайыныгар 69 сыллаахха дьэ кинилэр Мэҥэнэн, Бэйдиҥэнэн киниит саҥа киниит кэлэн күүлэйдээн барбыттара. Сыбаайбалара буолбута Москва. Сыбаайбалара сэттис маайга Москваҕа буолбута. Онно эмиэ Уоһук Семенович уонна маама дьэ сүбэлэһэн бараннар аҕабытын ыытарга быһаарсыбыттар этэ. Онно аҕабыт онон туохха апрель Муус устар саҥатыгар Москваҕа көтөн баран онно икки нэдиэлэ курдук буолан, сыбаайбаҕа сылдьан, онно үөрэнэр оҕолорун көрөн, онно үөрэнэр студенттары кытта билсиһэн, кэпсэтэн-ипсэтэн астынан бөҕө кэлбитэ. Уонна Москватааҕы метро былаанын аҕалбыт этэ. Ол былааннарын куруук, ааһа куруук биһи сундууга астахпытына сундуукка илдьэ сылдьаллара, ону ламмыт дьэ көрөр этибит. Уонна биирдэ олох кырдьыбытын кэннэ мин ыйыппытым эмиэ ону көрө олорон, «Тэтэ, Москваҕа өссө биирдэ бара сылдьыаххын баҕараҕын дуо?» диэбиппэр, «Баҕарабын» диэн баран күлбүтэ. Оҕордук. Манна кэлэн оттон бу Дьокуускай архитектураны Дьокуускайы былаанныыр архитектордар институттарыгар хас да институтка үлэлээбитэ. Биир бириэмэҕэ куорат главнай архитекторын солбуйааччытынан сылдьыбыта уонна туох кини туохтуур этэ Дьити эргэ куораты туохтааһын сөргүтүү сөргүтүү туһунан өссө былаан иһин оҥорор этэ, чертеж оҥорор этэ. Онуттан уонна наһаа баҕарар этэ ити билиҥҥи туох диэннэр туох кружало диэки уонна били городской дума дьиэтэ диэн баар эбит. Ааһа. Итинэн сөргүтүөн наһаа баҕарар этэ. Уоннуттан памятниктары туттартаабыттар, кини былаанынан памятниктар туттуллубуттара. Онтон биирдэстэрэ оттон төрөөбүт дойду это биһиги дойдубутугар Бэйдиҥэҕэ турар. Ону кини убайынаан Андрей Ивановичтыын уонна быраатынаан Иван Ивановичтыын оҥорбуттара. Уонна Горнай Горнай улууһугар Аһаҥа. Аһыма. Аһыма. Аһыма дэриэбинэтигэр Иньэҕэ Иньэҕэ аналлаах памятник эмиэ кини проегынан уонна кини салалтатынан тутуллубута. Кэргэнинэн кэргэниттэн икки уол оҕолоохтор. Билигин үс сиэн үс сиэннээх, сиэннээхтэр. Чэ, ити ити курдук убай, убайым туһунан. Уонна тугу диибин? Өссө биири эбиэхпин баҕарабын. Дьэ, саамай ити биһиги Катялаах Бииктэр Мүрү оскуолатыгар киирбиттэрин кэннэ кини сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан биһиги Курбуһахха, онно наһаа өйдүүбүн мин Курбуһахха олорбуппут. Онно дьэ маамам киэһэ иистэнэ олорон кинигэ аахтарар Баһылайга, Васяҕа. Ол сыл сааскы кэм таххыбыта. Николай Мординов романа ол сааскы кэми бүтүннүү аахтарбыта. Дьэ онно били уута кэлэн дьааһыйар буоллаҕына, ээ дьэ дьааһыйыма диэн мөҕө-мөҕө бэйэтэ иистэнэр, биһиги онно эмиэ аттыгар олороммут истэбит уонна дьэ туохтуур ааҕан бүтэрбитэ ол кыһын оскуола үөрэнэр, сэттис кылааска үөрэнэр кыһыныгар тэтиирдик. Уопсайынан Вася олох олох биэс сааттан ыла урукку алфавитынан ааҕар буолбута. Онно ыстаал хайдах хатарыллыбыта диэн хап-халыҥ урукку алфавитынан туох бэчээттэммит кинигэ баара. Билигин да ол кинигэбит баар. Ол кинигэни олох олоччу биэс саастаах оҕо ааҕан кэбиспитэ. Онон олох эрдэттэн аахпыт киһи. Оҕусуну эрдэттэн аахпыта уонна кэнники буоллаҕына хайда эрэ суруйуон баҕарар этэ. Ыстатыйаларга. Ыстатыйалары суруйан бэйэтин коллегаларын туһунан уонна дойдутун дьонун туһунан саҕалаабыт хоһоон хоһоону даҕаны. Үбүлүөйгэ иҥҥэ уоһукка нааһуруйбу хоһооно наһаа үчүгэй ис хоһоонноох хоһоон баара. Онтука Уоһук үбүлүөйгэ. Эҕэрдэ, эҕэрдэ хоһооно. Эҕэрдэ хоһооно. Ирина Ивановна эҕэрдэлээбитэ наһаа үчүгэй этэ. Мин өссө ол уоһук киэнин истибэтэҕим Ирина Ивановна киэнэ наһаа үчүгэй этэ эмиэ. Онтукатын эҕэрдэлээбитэ. Чэтиирдик. Уопсайынан суруйар, суруйар талааннаах этэ уонна Уонна суруйуон наһаа баҕарар этэ. грамотнай, нуучалыы, сахалыы уонна сахалыы аны аныгы били сахалыы тугу туохха наһаа сыһыаннаах этэ. Өйө-санаата барыта бу сахалыы сиэр-туом туһунан алдьархайын билэр буолбута ааҕара, кыһаллара. Биһиги уопсайынан маамабыт 11-де оҕоломмута. Ол 11-де оҕоломмутуттан туох отон сэттэ оҕо оҕону олох иитэн, үөрэттэрэн дьон оҥорбуттара. Ол аата түөрт оҕо өлбүтэ. Онно 34 сыллаахха наһаа улахан сайын бэс ыйыгар наһаа улахан куор ыарыыта турбута. Бу куор ыарыытыгар туох үс оҕолоро улаханнык ыалдьыбыттар. Саамай улахаммыт Мила диэн Людмила диэн 9 саастаах кыыс эбит. Онтон буоллаҕына Өндөрөй ыалдьыбыт уонна мин иннибинээҕи кыыс Катя диэн оҕо 3 саастаах кыыс ыалдьаллар. Уонна бэс ыйын 18 күнүгэр Мила барахсан өлбүт. Уонна 21 күнүгэр үс хонук быысаһан Катя өлөөхтөөбүттэр. Ол наһаа ыарахан балаһыанньа эбит. Онно буоллаҕына маамам миигинэн бириэмэннэй сылдьар кэмэ эбит. Онон эдьиийбит буоллаҕына Мэҥэҕэ баар Өндөрөй алта саастаах оҕо бу икки эдьиийин суох буолтун кэннэ оҕотоон хаалан хаалар. Ол кэмҥэ оттон атырдьах ыйын 23 күнүгэр мин дьиҥинэн онно онтон өттөккө төрөөбөтөх эбиппин. Ол аата ити кэнниттэн сотору буолан баран маамам арыы төрүөм эрэ иннинэ туохха Дойдуунускайга туой мааматыгар киирэн оҕолонор эбит. Элбэх оҕотун онно мааматыгар оҕоломмут эбит. Арай Өндөрөйү куоракка оҕоломмута. Ол туһунан эмиэ үрдээх интэриэһинэйдик кэпсиир этэ. Онно ордук дьэ мин икки оҕо, икки туох да наһаа кыраһыабай, наһаа үчүгэй оҕолор өлбүт кыргыттар суох буолбуттарын кэннэ мин дьэ баар буолабын. Инньэ гынан мин наһаа кэтэһиилээх уонна наһаа маанытык, наһаа үчүгэйдик тапталга убанан иитиллибит эбиппин. Дьэ ордук төрөөбүтүм кэннэ туох диэбитигэр туох биир ый буолан баран Дойдуунускайтан маамам миигин илдьэ кэлэр. Дьэ уонна ити дьиэбитигэр, улахан дьиэбитигэр өлүнньэхтээх халдьаайытыгар онно кыстыыбыт. Туох да кыра эрдэхпинэ үрдээх хас да моменнары кэпсиэхпин баҕарабын. Кыра эрдэхпинэ хайдах эрэ наһаа сытыы-хотуу, наһаа саҥарар-иҥэрэр, тыллаах, дьону кытта олох киирбит киһини кытта наһаа кэпсэтэр иҥин эбитим үһү. Онно буоллаҕына, дьэ биир суолу фантазия дуу, бэйэм оҥорон көрөн дуу, дьонум кэпсээбиттэринэн дуу, алдьархай үчүгэйдик өйдүүбүн. Дьэ, онтуон буоллаҕына, быыкаайык эһээхэй оҕо, баҕар ол көһөн иһэн иһэрбит эбитэ дуу, туохха кыһын, эт, онно буоллаҕына туох айаас соноҕоһу туохха холбообут сыарҕаҕа көлүйбүттэр эбит мин өйдүүрбүнэн маамам оттон одоҥдонон кэпсээниттэн өйдөөбүтүм буолуо уонна онно туох улахан дьоһундук дьааһыгын тиэйбиттэр онно миигин бааннайга сытар курдук өйдүүбүн олох быыкаайык оҕобун хэттэ уонна оннук олох өйбөр баар бил куруук саныыбын ону бааннайга сытар оҕо онно бараммын туох маска сыбаабыт сыарҕаны маска сыбаан сундук кытта охтубут мин буоллаҕына арай хаар үрдүгэ сытар кутуһананабын уонна буоллаҕа халлааны көрөбүн ону куруук саныыбын бу кыһыҥҥы халлааны ыраас күп-күөх турдаҕына көрдөхпүнэ куруук саныыбын быыкаайы кыһыл кыһыл оҕо бааннайга сытар оҕо халлааны көрбүтүм күөх үчүгэй да үчүгэй, киэҥ да киэҥ, дуол да дуол. Онон хайда эрэ инникибин онно көрбүтүм буолуо диэх курдук санааччыбын уонна куруук санаан ааһааччыбын. Уонна дьэ туох үс саастаахпар үс сааспын туола иликпинэ Бииктэр төрөтөр. Онно буоллаҕына мин дьиэбит наһаа улахан, түгэх аана буоллаҕына туох да итальянскай аан диэн ааттанар аан туохтаах эбит, лыҥкынаан аһыллар, күлүүстээх эбит. Ону хабан кэбиспиттэр уонна оттон көтөҕөөччү кэлэн Бииктэри оҕолонноро сылдьар кэмигэр арай мин тиийбиппин маама диэбитинэн ааны икки аҥы арыйбыппын, ол арыйбыппар доҕоор оҕо хаҥата харылыы түспүт. Мин сарылыы түспүппүн, наһаа куттаммыппын уонна төттөрү сүүрбүппүн. Куукуняҕа кэлбиппин, биир хоһун өҥүөлээн үс хостоох этэ диэбит. Куукуняҕа кэлэн бараммын, ол олох маамабар чугаһаабатахпын, олох киирбэт киирбэт эбиппин. Онно били биһи дьоммутун кытта били үлэҕэ, хамнаска, маска, окко көмөлөһөр эдэр дьоннор олосоллор эбит. Көмөлөһөн куукуняҕа кинилэр олороллор эбит. Онно ким Алексеев Николай Николаевич диэн улахан уол диэн доп доруобай, күүстээх, уохтаах, сүрдээх үчүгэй көрүҥнээх киһи кинилэргэ олорор эбит. Ону кытта ол Ньукулайы кытта хоонньо утуйар үһүбүн. Кини хоонньугар уонна сарсыарда Ньукулай миигин наһаа таптыыр үһү. Сарсыарда туран баттахпын тарыыр өрөр үһү. Онно буоллаҕына өссө Андросов Сэмэн диэн икки сиэннээх икки сиэннээх киһи эмиэ олорсор үһү, ол сиэнэ биирэ Дуня диэн барахсан миигин дьэ ааттыыр да ааттыыр үһү. Маамаҕа киириэххэ, быычыкаайык оҕо көрдөрөр үһү илиитинэн уонна быыкаа харахтаах, быыкаа илиилээх, быыкаа атахтаах, Оҕо наһаа үчүгэй, киириэххэ дии-дии дьэ муҥнанар үһү да олох киирбэт үһүбүн. Онтон Айыыһыттыгар олох күүстэринэн кэриэтэ киллэрэннэр орон айаҕар, маамам оронун айаҕар иһин олорбут үһүбүн, онно дьигиҥнии-дьигиҥнии наар ол оҕо диэки көрөр үһүбүн. Ол оннугу маамам куруук кэпсиир этэ. Бииктэр буоллаҕына быыкаайык эрдэҕин сүлүллүбүт тииҥ курдук оҕо дииллэр үһү. Ону маамам этэр этэ куруук наһаа түбүктээх этим, олоҕум наһаа түбүктээх этим, оҕолорум наһаа кыра буолаллар этэ, олох улааппаттар этэ диир этэ. Ону дьэ туохха куукуняҕа кэлэн бэйэтин ити кириэһилэтигэр сыттык ууран бара сытыаран эрэ туохтуур массажтыыр арыынан аҥыныахтыыр эбит оһох иннигэр. Ону буола ол Ньукулай көрөн тохто доруобай баҕайы киһи маамам кэннигэр массажтыы олоро киһи кэннигэр кэлэн тураннар ол дьэ бу быыка бу сүлүллүбүт туохтуун курдук киһиттэн туох киһитэ таккыай диир үһү. Ону маамам наһаа кыһыйар үһү уонна быыкаайык туругун көрдөрөр. Бэйэм мин даҕаны улаатан туруом эһигиттэн итэҕэһэ суох киһи буолуом диэн дэтэр үһү. Оннук дьэ улааппыппын уонна. Наар дьиэбэр сүүрүнэ сылдьар үһүбүн, үс сааспар дылы ынырык тык үүтүнэн аһыыр үһүбүн, наһаа элбэх үүтү испит кыыс дииллэр этэ миигин. Ол гынан баран улаатан баран олох үүтү айахпар ылбат буола буолбутум. Онтон Туох биир түбэлтэни эмиэ кэпсиэхпин баҕарабын, хайдах курдук миигин маанытык туохта улаатыннарбыттарын. Онно буоллаҕына туохха эмиэ алааспытыгар Өлүнньэхтээх алааһыгар Кырдалга кэнсэлээрийэ курдук баар эбит. Ол кэнсэлээрийэ аара кэнники өйдөөтөхпүнэ туох эбит бырааһынньык буолбут. Кини араадьыйа киириитэ дуу ханнык да улахан бырааһынньык буолбут дьэ ол дьампыт онтон араас туохтахай харыйалаахтан арҕаа өттүттэн ити сыарҕалаах, тэлиэгэлээх дьон сайын үһү бөҕө кэлбиттэр. Онно Мария Ивановна Колодезникова диэн олох билэр фельдшер буолан уһуннук үлэлээбит түөтэ манна улахан биир бырааһынньыкка ол миигин ахтан турар. Онно арай дьэ ол туох этэрбэстээхпин диир, былааттаахпын диир, туора болто ыһыстаахпын дьэ биһиги дьоммуттан тугунан кэллибит диир, сыарҕалаах оҕуһунан кэллибит диир. Онно дьэ мунньах туу туох туу бырааһынньык дьоннор мустубуттар ол дьиэ бары дьиэҕэ олороллор үһү. Онно буоллаҕына ол Маша бык мииттэн арый аҕа этэ, икки сыл аҕа этэ. Оччо оччотооҕу мин түөттээхпин арааһа быһыылаах. Үстээх-түөртээх кыыһы сиэппитинэн арай кини көрдөҕүнэ Баанньа дииллэр. Баанньа киирэн кэлбит үһү. Бүттэ да? Барда барда. Боруокка киирэн кэлбит үһү. Онно мин таҥаспын кини дьэ ойуулуур. Матроска көстүүмнээх диир. Наһаа үчүгэй матроска көстүүмнээх биһи хаһан даҕаны оннугу көрбөтөх дьон көрүүтүгэр диир. Уонна быысапкалаах, туфелькалаах, кыраһыабай баҕайы наскылаах диир уонна панамка маҕан бэргэһэлээх диир. Туу туайылаах оҕотой диэн олох отон не диэбэтээ буолуо гынан баран кини олох наһаа сөхпүт хаһан да оннук оҕону көрбөтөх үһү уонна наар Тугу да истибэтэҕим, тугу да көрбөтөҕүм, наар кинини батыһан, кинини көрөн тахсыбытым диэн туох кэпсээн турардаах. Дьэ ордук хаҥам иҥэм туох да баһаам иһи киирбит киһини олох таһаарбат үһүбүн, дьонум хотонноругар сырыттахтарына ыалдьа кэллэҕинэ этэр үһүбүн, дьэ оччо элбэх сибиинньэлээхпит, бачча элбэх ынахтаахпыт, Дьонум сотору кэлиэхтэрэ, эһи барыман диэн олох ыыппат үһүбүн киирбит киһини. Дьэ ону маны була-була кэпсээ да кэпсээ буолар эбиппин. Аны биирдэ буоллаҕына туохха ити эһэрии буолбут сылыгар сэттэ саастаахпар эбэби ээ маамабыт дойдутугар дьиэтигэр кэлэн олордохпутуна арай кинилэри кытта куруук бииргэ олорсо сулумах киһи Бүөккэ диэн баар этэ. Ол киһи буоллаҕына булууска туох ампаар аанын астылар, булууска туох муус таһаара киирдэ. Онно биһи ааны баран өҥөйөн турабын, оттон бииктэн эмиэ баара буолуоҕа, Өндөрөй тахха сылдьар. Төрдөн биир сыллаахха этэ. Ону буоллаҕына Өндөрөй улахан баҕайы ол тугу булууспут аанын буду уҥуордаатахпына улахан баҕайы хопполоохпут, үс туохтаах уйалаах, онтон Дьэ, хаһыат дуу, сурунаал дуу булан ылан дьэ көрөн эрэр эбит. Ээ, дьэ мин онно ыстаммыппын, бэйэм үчүгэйдик ол ыстаммыппын өйдөөбөппүн, туолка убайбыт Өндөрөй онно сурунаала арыйа турарын билигин даҕаны харахпар баар. Оччо ымсыырбыппын быһыылаах, көрөөрүбүн дьэ ыстанабын. Ол ыстанан иһэммин булууска түһэн хаалабын. Бүөккэ буоллаҕына ол киирбит киһи дьэ маамам били утары ыла турар эбит мууһу дьэ хаһыы бөҕөнү түһэрбит бүөккэ хайыһар түспүт да миигин көтөҕөн ылбыт. Хабан ылбыт. Онно онно атын онно хайдах буолуохпун билбэппин муннум тымырбытын өйдүүбүн ону маамам сууйарын соторун Ону буоллаҕына олох кэнники бу манна куоракка киирбиппит кэннэ Уоһук университекка үлэлиир биир иһин айдарыылаах биир билэр чүөчэлээх этибит. Ол кэлэн биирдэ биһиэхэ ыалдьыттаабыта уонна миигин кыратык имэрийэн, томоруйан көрбүтэ уонна эппитэ дьэ. Туох диэтэ? Аанньалларын күүстээх. Наһаа күүстээх аанньаллардаах эбиккин. Эн сэттэ ааскар өлүөхтээх этин. Ону ол аанньалларын күүстэринэн эн ордубуккун. Онон үчүгэйдик дьоллоохтук олоруоһугун диэбитэ. Ону наһаа дьиибэргээбитим уонна эппит сразу эттим онно ээ от мин оннук туохтаабытым булууска түһэ сыппытым ээ диэммин этэн биэрбиппин ону бу кэнники олох ити итирдик оҕо сааһым оттон миэнэ ааспыта аны бу туох бырааттаах балтым уонна бу быраатым төрөөбүттэрин туһунан саныахпын баҕарабын Баһылай ханна төрөөбүт? Баһылай туохха? Тоҕойго. Тоҕойго. Олох ону өйдүүбүн быс кэннигэр. Арай 44 сыллаах сыл буолла диэбитигэр дьэ кыстаан олоробут. Аан бастаан дьэ эһэбит, эбэбит кэлэннэр бары мустубут эбиппит уонна дьиэбитигэр хаһан да толору олорбот этибит. Дьиэбитик куукунятыгар эрэ кыстыыр этибит. Аанын оттоку ааны хабан кээһэллэр уонна мууһунан сыбаан кээһэллэр. Анараа өттүгэр сээкэй таах кураанах турар, бэтэрээ өттүгэр дьэ бары дьукаахтаах буоллахпытына дьукаахпыт кытта куукуняа эрэ кыстыыбыт. Онно дьэ күһүн буолла, хаар түстэ, тымныы бөҕө буолла. Дьэ биир сарсыарда маамам арай турбут, биһи туруубутугар турбут уонна дьэ тугу эрэ ботугуруур, туохтуур беспокоюсь буолбут уонна тиэстэ охсон арай алаадьылыыр. Оннук үгэстээх этэ маамам. Туга киирдэҕинэ, талыыта киирдэҕинэ инньэ гынар эбит. Уонна дьэ доҕоор, тээтэбит эрэйдээх дьэ хачыгыра да хачыгыра түннүгэ биир тааһынан турар. Маамам сытар оронун түннүгэ биир таастаах. Ону буоллаҕына икки сарааматын туруорбакка сылдьаллар эбит. Бу бачааҥҥа дылы, алтынньы сүүрбэ биэһигэр дылы. Онуоха буоллаҕына дьэ ону туруоттарар. Маамам бастакы оһоруга ол быһыылаах дьэ тээтэм салыкынатан киллэрэн түннүгү уурда, таһырдьаттан тоҥ муоҕу киллэрдэ. Дьэ уонна тоҥ муоҕунан дьэ түргэн баҕайытык хачыгыратан ол түннүкпүтүн хайыы буолла уонна дьэ тыбы тобус тоҥ оту киллэрэн кырабаат тугар таһыгар туохтаан истилэр кутан истэ. Вот. Уонна дьэ туохха сүүрдэ көтөҕөөччүгэ Көтөҕөөччү Өлөксөөс диэн этэ, ол саҕанаттан үөһэ олорор буолуохтаах бөһүөлэккэ, онно сүүрдэ, сотору буолан баран Өлөксөөс оттон элбэх оҕону көтөхпүт киһи буолуохтаах тиийэн кэллэ. Уонна быыстарын таптылар уонна онно оҕолонно. Онно маамам эрэйдээх дьэ уол этэ таҥас-сап даҕаны уһуох, туох дьааһыгы сундуугу ас уонна онно туох тээтэн били былыр бээһинэн ис таҥастаах буолаллар ырбаахытын ыл ылан кулу диир ол аата һуулуур таҥаспыт ол буолар буолбут тээтэм бээс ис ырбаахытынан уонна как раз Семен Андреевич баар инспектордии таха сылдьар эбит оскуолаҕа ону буоллаҕына туохтаата Семен Андреевич дьоммор этэ быһыылаах мин үөһэ сэбиэккэ таккыам таккабын диэн. Онно хаҥа төрөөбүт оҕоҕо биэстии киилэ сиэйэҥки бурдук биэрэллэр эбит. Ону буолла миигин этилэр, чэ туохта ыһыттык хаата булан биэр. Мөөчүк да уох буолан бириэйдээх. Ону сыттык хаатына булан биэр диэтэ маамам. Хэмэҥҥэ ыһыттык хаатына булан биэр диэбитигэр мин кыһыл дьүһүннээх хайда эрэ кыһыл курдук өйдүүбүн ыһыттык хаата биэрбиппэр дьэ туохха үөһэ эбиэккэ таһааран тахан хуруттаран ол бурдук ылан кэлэр. Ол саамай бастакы көмөлөрө ол буолар. Онтон дьэ бу оҕо туохтаах биир бириэмэлээх көмөлөөх уонна мэтээллээх уонна буоллаҕына туох 5 миэтэрэ иидэс таҥас ананар. Маама эрэйдээх ол онтугатын кириискэтин иҥин ыла бэйэтэ атынан Бороҕоҥҥо киирбитэ. Дьэ таҥнан сабыланан саахыма тойуулах оччотооҕу хабыҥ баҕайыты сукуна туох былаат баар буол. Ол былааты бүрүнэн бэргэһэлээх киниэхэ куруук саһыл да тыһа туох кырса да тыһа бэргэһэлэрдээх этэ онтугатын кэтэн истээх онноох иҥин эбит атынан барбыта уонна дьэ ол барытын ситиһэн кэлбитэ таҥаһын иҥинин. Ону дьэ таҥаһын үллэстиһии буолбута миэхэ быычкаайык майка курдук. ис ырбаахы тикпиттэрэ сиидэс. Ол 5 миэтэрэ туохха тиийиэҕэй? Уонна дьэ бэйэтигэр суу, бэйэтигэр пленка оҥорбуттара. Итигирдик Ол мин. Ол куурабыт төрөөһүнэ. Онтон Баанньа хайдах төрөөбүтэ? Онтон буоллаҕына дьэ Кыра уол. саама Мин ону соҕонон төрөөбүппүн. туох оһоҕос түгэҕинээҕи дьэ кырачааммыт Баанньа учууталлар уопсайдарыгар ити диэбитигэр буолбатах, үөһэ кырдал үөһэ бөһүөлэккэ били Өндөрөй учууталлыы кэллэ, инньэ гынан учууталлар уопсайдарыгар олоробут. Онно буоллаҕына биһи үһүөн ити бэйэ эппитим эппитим курдук үһүөн убайбытыгар үөрэнэбит. Бииктэр биһи төрдүс кылаас, Вася иккис кылаас маннык параллельнай парталар тураллар. Онно буоллаҕына сарсыарда маамабыт ыарыйда быһыылаах эмиэ турда, эмиэ алаадьы астыы хаалла биһи буоллаҕына оскуолаҕа үөрэнэ бардахпыт дии. Үөрэнэ барбыппыт кэннэ убайбыт биһитинэтэ дьэ туоххутун эрэ оҥорботоххут, ону ааҕын, маны ааҕын диэн баран үһүөммүтүн кылааска хаалларан истэ. Уонна кэлэн ылыаҕым диэтэ. Оскуолабытыгар. Онно дьэ биһи мин буолла иһин улахан киһи буоллаам дии. Ханыыр буоллаам дии, маамам оҕолонор диэн. Ханыыбын барыахпытын аны куттанабыт. Кэлэн мөҕүө диэн, кэлэн бэйэм ылыам диэбитэ. Ону буоллаҕына дьэ кэтэс да кэтэс, хараҥа буолла ахсынньы ый буоллаа дии. Хараҥа буолла, кэтэс да кэтэс дьэ арай онтон дьэ тиийэн кэллэ убайбыт. Дьэ барды, бардыбыт таҥнын диэн буолла. Диэбитэ кэлбит диэбит дьиҥинэн наһаа чугас. Аана аһан куттана-куттана аана аһан киирдибит. Маамам оронун оһох кэннигэр олох көстөр аан, аантан көстөр гына чугаһаппыттар. Онно олороохтуур эбит. Мин сразу көрдүм даҕаны туотаатым, сразу уларыйбытын биллим. Куп-кубаххай буолбут. Ол аата хаана барбыт эбит. Олох кулгааҕа буоллаҕына чоройон хаалбыт, былаат мааныылаах уонна бэйэтэ кубарыйан хаалбыт оронугар олорор эбит. Оо, дьэ, кэллигит дуу диэтэ. Онно наһаа бу тоҕо биһитини онно олоппутун билбэт буолаа дии. Били Өндөрөй кинини Маамабыт ол төрүүрүн төрүүрүн иҥин ону туохтаан онтон уталытан биһитини онно хоруйан туппут эбит. Оҕолонон быыһанан бүппүтүн кэннэ били аҕалаары. Дьиэ да кыараҕас буолуо. Быыкаайык буолла диэбит. Эһэбит баар, эбэбит баар. Бары быыкаайык дьиэҕэ олоробут. Онтон буоллаҕына дьэ ордук Баанньабыт төрөөтө танньах да танньах олох утуп Паат, дьэ ону этэбит туох ааттаах оҕото диэн кэпсэтии иһин буолар. Ону буоллаҕына Сүөдэр диэн ити Светлана Федоровна паапата убайбыт биһиэхэ куруук сылдьар. Ону буоллаҕына ымсыырар аҕай чээн диэн наһаа үчүгэй оҕо миэхэ биэрин диир. Оонньоон этэрэ буолуо. Биирдэ буоллаҕына маамам туох этэрбэс тигэн баран ону били ытыраллар дии сиигин көннөрөр. Ытыра олордоҕуна бурдук тугунан улуҥунан туппута буола ытыра олордоҕуна киирбит даҕаны уонна маама барбыт ээ чүкү-чүкү оҕобун сылласын диэри Оҕотун көтөҕөн олорор дии санаабыт. Оннук оннук этэ. Онтон Өндөрөй түүн бары киирэрбитигэр маамабыт кыра төгүрүк остуоллаах этибит дии. Наһаа үчүгэй. Быкай төгүрүк кылабаччыччы аалан ыппыраас тугар самоварыга чэй бөҕөнү өрөн аһын бэлэмнээн биһитини тоһуйар. Дьэ онно киирэн олороммут Һин убайбыт биһитини иһин кэпсэтиннэрэр эбит. Онно буоллаҕына этэбит. Ээ, наһаа ытыыр эбит. Сүөдэргэ биэриэхэйин. Бу уолбутун Сүөдэргэ биэриэхэйин диибит. Ону Өндөрө этэр. Сэрэ, ким биэрэргэ илиитин уунар. Ону бары уунабыт илиибитин. Сүөдэргэ биэрээрибит. Аны ытыырыттан буоллаҕына ким эһэбит ыалдьа сытар, хаамай өлөр өлүүтүгэр. Ол уҥа ороҥҥо сытар уонна этэр оҕону татымаҥ диэхтиир. Киһини холбуйа кэлбит киһи ытатыман даа диир. диирин өйдүүбүн. Ити аны буоллаҕына били хаамай төрүүр кэмигэр ол маамам эрэйдээх ол эмиэ били киммитин ыҥырдахпыт дии. Өлөксөөһө эмиэ көтөҕөөччү Өлөксөөһө Ваняны көтөхпүт бабушка ону буоллаҕына эһэлээх эбэбит аны туохпут хотоммут сайылыкпытыгар баар тоҕойго балачча ыраах. Онно эһэлээх эбэбит хотонноругар баран хааллылар. Уонна туох иһин эмиэ кэлбэттэр үһү. Тоҕо диэтэххэ, эбэбит наһаа ыараханнык оҕолонор үһү. Инньэ гынан маамам оҕолонор кэмигэр кини куруук саһан хаалар үһү, баран хаалар үһү. Ханна эрэ хотоҥҥо инньэ саһан хаалар үһү. Онно буоллаҕына эһэбитин бэрэбиэркэлэтэ ыытар үһү. Хайан хайаабытый, быыһаммыт дуо диир диир үһү. Онтон дьэ ол быыһаммытын кэннэ эһэм тиийэн эбэбитин аҕалбыт. Оннук дьэ көрүдьүөстүк төрөөбүт киһи. Дьэ саамай оһоҕос түгэҕинэ кырдьаҕастар иҥин алдьархайын кэтэһэллэр наһаа убаастыыр уол оҕо буолбутугар үөрэллэр этэ табаарыстарбыт эһэбит иҥин табаарыстара. Дьэ бу эһэтин курдук буолуо буолар уол. Уонна дьахайын кэтээн көрөллөр үһү. Хайа туох эмэ туохтаах дуо диэн. Бааттаах дуо, холобур успуорка, иҥэ, хайдаҕай диэн улаатыытыгар дьахайын сураһаллар, куруук көрөллөр-истэллэр эбит Ваняны. Онтуойбут диэтиит архитектор буолан буолан тахсыбыта. Онтугата эмиэ иһин төрүттэрбититтэн бэриллиилээх буолуохтаах. Олох үнэ сылдьан наар туох Кыра олоппоһу олоппоһу олоппоско өтүйэнэн тоҥсуйа сылдьар оҕо этэ. Ээ, дьэ бу киһи туох эрэ улахан тутааччы буолар киһи буолла дии буолара буолуо диэннэр дьоннор туохтуур этилэр. Ким да баар буоллун үнэ үнэн тиийэр даҕаны өтүйэ куруу илдьэ сылдьааччы ол өтүйэнэн охсо сылдьар буолар. Этидик. Аҕалыыбыт да. Мин тоҕо сааспын туолан бараммын били сэрии кэмэ буолан 43 сыллаахха оскуолаҕа киирбитим онтугам эмиэ остуоруйалаах оҕус ол сайын биһиги туохха суоттуга айылаабыппыт Били эппитим маамам детдомҥа таҥас тигиитигэр үлэлиир этэ. Эһэм буоллаҕына дьаам бастаан дойдутугар эргиллэн кэлэн баран дьонно детдом хопхуоһунан үлэлиир кэмэ этэ. Ханнык эрэ саха балаҕаныгар ити олорбуппут. Онно туох маамабыт наһаа улаханнык ыалдьан туохха куоракка Вообще кини ыарыйдаҕына наар куоракка киирэн эмтэнэр этэ, наһаа элбэх билэр улахан очотооҕу улуу быраастарын билэр этэ, биһи даҕаны истэр этибит кинилэр ааттарын. Онно ол киирэн эмкэ киирэн хаалла, онтон буоллаҕына тээтэбит буоллаҕына дьэ били тугар өлтөгөр өлүнньэхтээххэ туох суоччутунан үлэлии олордоҕо дии. Мин биһиги икки бырааппын кытта дьэ эбэбитинээн, эһэбитинээн олордубут. Ол олороммут куйаас да куйаас олох туох да үүммэт, туох дьиэ таа бүтүннүү ити тимир эрбэһин диэн. Ону сарсыарда турабыт тимир эрбэһининэн муостата суох буор буор буорбутун тимир эрбэһинин холбуу тутабыт даҕаны элбэх баҕайы хомуйан бараммыт харбаабыта буолан түптэлээн бараммыт биһиги наар биэрэккэ киирэр этибит үһүөн биэрэк чугас этэ онно суоттуга онно биэрэккэ киирэммит дьэ тугунан кумаҕынан оонньоон борохуок кэлэрин кэтэһэн дьону хомуйар били туохтар сэриигэ барааччылар Биэрэккэ мусталлар этэ, онно биирдэ Өлтөктөн киирбит дьоннор син билэр эбиппит ээ. Хаамар Испирдиэн, Бэстрикиэп Микииттэр, эйдээхтэр устуруойдаан туралларын көрөммүт хайта эрэ наһаа хараастабыт уонна дьэ ол киэһэлик дьиэбитигэр кэлэбит. Ол сылдьан дьэ Оттон дьонум туотаатахтара буолуо, бу кыыс үөрэннэҕинэ табыллар, оскуола аһыллара буолла диэтэхтэрэ буолуо, миигин ити туохха туох үрдүгэр кыһыл кырдалга. Кыһыл Кырдалга дьэ оскуолаҕа үөрэттэрэ ыыттылар, улахан кыргыттар бааллар, биһи таспытыттан. Ол кыргыттарга эбэм миигин сыһыарда, ол кыргыттар миигин сиэтэн дьэ туохха ол оскуолаҕа первый кылааска үөрэнэ киирдим. Онно буоллаҕа Николай Васильевич Бурцев диэн улахан биллэр уус киһи Ол киһи миигин үөрэттэ улахан баай дагдайбыт киһи уонна буквары көрдөрөр уонна бу А буукуба бу Б Ы буукуба диир быһыылаах этэ. Тугу да онно билбиппин өйдөөбөппүн. 9 күн үөрэммитим кэннэ арай дьэ тээтэм Өлтөктөн ыҥыр атынан тиийэн кэллэ. Миигин ыла. Антах Өлүнньэхтээххэ таһаара. Дьэ миигин сразу хонно эрэ быһыылаах, миигин дьэ кэннигэр олордон баран мэҥэстэн бараммыт дьэ тээтэбин кууһан баран олоробун дьэ уонна биһиги туохха өлүнньэхтээххэ айаннаатыбыт. Ардах түстэ түһэр да түһэр олох тохтообот ыбылы ытыйарбыт буолуо ону бу ытыйдым диэммин олох наһаа да эрэйдээх иҥин диэн олох өйбөр суох. Дьэ ордук тээтэбэр сыстан ардах быыһынан дьэ тиийдибит. Кууһан баран олоробун. Кууһан баран олоробун уонна атыны билбэппин быһыла. Тиийбиппит ыты улахан дьиэбитигэр өлүнньэхтээххэ тиийдибит. Хобус хараҥаҕа тиийдибит. Ардах түһэр да түһэр. Арай дьэ дьиэбитигэр кухняҕа киирдибит, аана аһан киирбитим доҕоор дьэ биир орбойбут баттахтаах муус маҥан арбайбыт баттахтаах оҕонньор оһох иннигэр олорор эбит. Алдьархай куттанным мин. Онтуом Испиэн диэн оҕонньор эбит кыайан көрбөт. Ол оҕонньор буоллаҕына будды гынан эрэ көрөр. Алаа харахтаах. Будды гыннаҕына гынан көрөн кэпсэтэр эбит. Ол биһи диэбитин харабыллаан муҥнанан олорор эбит, онтон кинини сотору то инбэлиит дьиэтигэр ыыппыттар эбит. Киирбиппит дьиэбит бу бэрбээкэйбитигэр дылы уу бүтүнү курдат барар эбит туга тэстэр улахан баҕайы туохтаах этибит бурдук куурдар илиистэ илиистэр Оннук элбэх илиистээх этибит, онтон биир хаамай улаханын ити дьыбааммыт үрдүгэ. Дьыбааммыт баар дьыбаан үрдүгэр иилэн кэбиспит тээтэбит. Ол анныгар дьэ икки утуйа утуйдубут. Сарсыҥҥы күнүгэр миигин дьэ алааспытын туораан, Өлүнньэхтээх алааһын туораан дьэ оскуолаҕа дьэр. Дьэ онно первый кылааска үөрэнэ киирэбин, тугу да хата хоруйбат да эбиппин, ото оҕолор иһин хоруйа үөрэппит быһыылаах. Учууталым Евдокия Михайловна Винокурова диэн бэйэбит олохтоох кыыспыт. Кини буоллаҕына Саха Республикатын я заслуженный учуутала буолбута. Дьэ киниэхэ үөрэммит дьоллоохпун. Отон оҕодук дьэ первый класска очотоо уручка да суох, харандаас да күндү, чэрэниилэ суох. Ону буоллаҕына оһох курунньугун хуурайабыт ууга уонна быкаатык саахар тамалатабыт уонна буоллаҕына онон суруйабыт. Бүрүөнү, уруучуканы биһиэхэ кэм Өндөрөй наһаа ыытар этэ. Даже кинигэ бөҕөнү ыытар этэ. Тэтэрээт лиистэри ыытар этэ уонна химическэй харандаас. Дьэ ол химическэй харандааһы бас билээччи мин. Олох маннык дуолятынан быһабыт. Быһан баран дьэ биир туохха суурайабыт. Суурайан бараммыт дьэ үллэстэн онон суруйабыт. Биһиги да өссө ол атыттарга оннук да суох. Чэ ол үөрэнэн первый кылааһы үчүгэйинэн бүтэрбитим. «Хитрая лиса» диэн кинигэ чырыыс баҕайы саһыл ойуулаах кинигэ бириэмийэ ылбытым. Ити кылгатан кэпсиибин элбэх этэ итиннэ. Онтон буоллаҕына туох ол бириэмийэни ылан баран нууччалыы суруллубут эбит. Хорошо диэн үөрэхпин бүтэрдим хорошонан. Хорошо диэн буочарынан суруйан баран илии баттаабыта баар этэ хойукка дылы. Ону учууталым киэнэ Онно буоллаҕына оо дьэ хайдах эрэ нууччалыы наһаа да билбит киһи билэрим буоллар дьэ нууччалыы кинигэни ааҕыам диэн саамай онно ол кинигэттэн онно баҕарбыппын өйдүүбүн. Дьэ итирдик начальнай кылааска Өлтөх начальнай оскуолатыгар үөрэнэбит. Ити быыһыгар Дария Дмитриевна диэн учууталга үөрэнэбин иккис кылааска. Онтон буоллаҕына Өндөрөй кэлэр, учууталлыы биһиэхэ уопсай дьиэ биэрэллэр, олох чугас баҕайы. Онтон дьэ туох төрдүс кылааһы биир сыл хуорга ыалдьаммын көтүтэн бараммын төрдүс кылааһы дьэ Бииктэрдиин иккиэн туох убайбытыгар үөрэнэн бүтэрбиппит. Онтон дьэ отто дэҕэ экзамеҥҥа бардыбыт. Онно туох Саглыкаан, Сыырдаах, Курбуһа Курбуһа буолуо да чэ уонна Өлтөөк Отто бээ уох курбуһах уох эбит түөрт оскуола сыыдаа эттим ол оскуола оҕолору мустаммыт олох бэйэтэ эмиэ сыалай бырааһынньык курдук мустаммыт дьэ экзамен туттарабыт.